Ada oh, tulisan aja. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Teman-teman, bagaimana kabarnya? Semoga sehat selalu ye. Teman-teman, temenin aye jalan-jalan sore nyok. Abisan aye bete banget ye. Tiap di rumah nih, tiap sore begini nih, udah jadwalnya Jamile TikTokan. Aduh, puyeng banget ngeliatinnya. Hehehe. Tapi kali ini aye mau prek dulu ye, nyari ondel-ondelnya. Hehehe. Aye mau jalan-jalan sore aja teman-teman. Tapi ada ondel-ondel no teman-teman. Videoin kagak ya? Videoin kagak? Videoin kagak? Videoin lah, masa kagak? Hehehe. No dia no. Dia ngeliat kemari. Dia nyamperin. Pak. Bang, abang aja kemarin ngeliat di YouTube nih bang. Oh. Itu abang bagi-bagi duit ya bang ya. Ayo mau dong bang, mau dong bang, ayo bang. Ayo mau bang, 2.000 aja deh bang. Oh no, soalnya ayo parkir di sono no, di minimarket. Kagak punya uang parkir bang, 2.000 aja nggak apa? Yaudah, ye, aduh, bingung nanti bacain komentar yang mana nih ye. Bentar po. Iya bang, asik dapet duit. Tapi cuma 2.000 ya po ye. Iya bang, iya. Nih baca ini po. Ah iya, dari Jamaluddin Husen komentar. Apa sih bang? Ah susah banget. Nih komentarnya masa ilok begini bang, jelek banget. Hey. Lah, abang udah mandi belum masuk video bang? Bruh. Ye, empo itu kali yang belum mandi, makanya dikata jelek. Hehe, iya bang, kita mau begini bang, jelek. Hehe, sama abang juga. Iya ya. Ya udah ini po nih, duitnya 2.000 aja ye. Hehehe, iya deh bang, makasih banyak ya, asyik. 2 hours later. Teman-teman, ada yang ondel-ondel lagi noh. Po, mau ke pasar po. Abang, kayak pernah lihat aja. Iya, ini mah abang yang waktu untuk di YouTube ya bang ya, yang bacain komentar terus bagi-bagi duit. Ayo mau dong bang, bagi dong bang. Ayo bisa kok bacain komentar. Mau nih bang, ayo bang bagi-bagi duit bang. Ntar ayo subscribe deh bang. Ayo dong bang, bagi duit ayo bang. Dia tahu-taunya. Yaudah, nih bacain nih komentarnya nih. Asik, ayo dapat duit. Nih bacain dulu. Dari Gaisan Debit Channel, bikin ngakak si ondel nih. Tulis makanya di kertas biar nggak lupa. Hihihi. Emang lagi disuruh apa sih bang? Kudu ditulis segala. Oh, iya po, lagi itu disuruh beli kemiri malah belinya kecap po. Emang dasar bocil dah. Yaudah nih po, nih duitnya nih. Oh, alhamdulillah. Aduh teman-teman, akhirnya aye pindah tempat ngasuh nih teman-teman. Capek aye deh tadi ketemu ondel-ondel mamak-mamak maksa teman-teman. Teman-teman, ada si Cemong lah teman lami aye. Kita panggilnya Mong. Iya Baron, asik dah ketemu Bang Baron ini di mari. Halo teman-teman YouTube. Baron, kemarinan aye nonton YouTube-nya Bang Baron ini ya. Lagi bagi-bagi duit ilok aye kagak dibagi. Mana? Kagak pape dah aye bacain komentar mari sini. Tapi aye bagi duitnya. Dia nonton juga lagi. Ya iyalah nonton, begini-gini aye penonton setia Kalib The Explorer. Ya udah mana aye bacain komentar mari. Tapi bagi duitnya. Aduh, Ayo dari tadi belum makan ini Baron. Sialan apa nih temennya? Ya ampun. Iya. Yaudah nih bacain dulu nih komentarnya nih. Ah ini ada beta. Oh, tulisannya jelek banget, Ron. Kagak bisa baca ini. Lah, itu tulisan diketik bukan ditulis. Udah bacain yang bener. Iya dah. Ada apa sih Ron? Tulisannya jelek bener Ron. Ayo kagak bisa ngeliat ini. Yaelah, udah yang lain aja dah, jangan baca komentar dah. Bagaimana? Nih bacaan ini begini. The Betawi Channel. Lombanya aturan ondel-ondel bisa jongkok pasti seru. Begono. Begono ya. Abisan kagak kelihatan tulisannya jelek bener. Aduh. Yaudah. Joget aja deh, joget. Yalah Ron, ini aye kagak ngeliat apa tadi. Ini aduh, pinggang aye sakit bener dah Ron. Nah, ya ampun, kagak bisa joget dah aye, tapi pengen duitnya Ron. Yalah, bagi apa? Ya elah nih ondel-ondel pagi mana urusannya sih, mau duitnya doang. Ya udah nih. Dah, sono. Makasih ya Ron ya. Jangan marah-marah ngapa, cepet keluar Ron. Makasih. Halo, dadah.